Nabugwan iti danong kentimet sa unam. Nagaputunggal nasyon tattao may dam. May sa pamatiken panakayanak. May sa ataraon ana espiritual. May sa anam nama ken may sa anagan. Adut ngay ken bano pegpeg ken gubat. Amin pagdalanan ng isot mga bag. Awaten at bendisyon ken dakaladaya. Ragrag sa ken tital na anailangitan. Si Diyos at akin kuana makikalaysan. Saan nabaybayan di nanto panawan. O Apo ikang nakam grasya nawatwat. Tapno magunod minto tal na dita gloria. Amen. Dakay amin na nalinteg, agragsak kayo, gapo iti inaramid iti Apo, da kayo anatulnog ken kuana, agdaydayaw kayo, agkararag tayo. Apo Jesus, agyamang kami iti nagpintas nga aldaw nga impaay mo kada kami, tata. Agyamang kami, Apo, ta inikan na kami ninapigsa nga bagbagi. Ken kastamot tinalawag nga kapanunutan. Apo Diyos at tangabigat, pagyamanan mi, Apo, iti inted mo nga biyag mi, panaghanges mi, kastamot iti presensya mi. Apo, haan kami nga nadalos, haan kami ang karapat dapat iti sangwanam. Apo manang basol kami. Lord, tulungan na kami nga iti bagi mi, iti panunot mi, itid mi kada kayo. I-prepare mi, Apo, iti puso mi, iti biyag nga inted mo kada kami, nga han na kami binaybayan, anyaman nga pandemya tis dumteng, Apo Diyos. Apo, nagsayaat ka, ay ayatin na kami, Apo, han na kami nga imbatbati. Apo, tangal daw, ited mi, Apo, iti panagyaman ken ka. Iti aldaw, dito, Apo, iti aldaw mo, apagyamanan mi. Adu, Apo, iti panagayaman mi, ket hani nga mabilangen. Ket Apo, kastamot nga ma-share mi kuma, dagitoy nga ayat, iti padami nga tao. Apo Jesus, bendisyonam daytoy nga church, bendisyonam amin, Apo, nga workers, bendisyonam, Apo, iti amin nga miyembro, kastamot, Apo, iti pastor mi, iti Ilocano. Agyamang kami, ket Apo, pagyamanan mi mat, iti aldaw nga da, ikan na kami, Apo, iti pigsa, kastamot, Apo, iti wisdom, nga dinggan mi, Apo, iti sasaom, tapno kasta mabalon mi, Apo, iti inaldaw-aldaw nga biyag mi. Pakawanin na kami, Apo, ti amin nga nagbasbasulan mi, ket di na kami nga baybayan. Kastamot, Apo, dagiti anak mo nga agdingdingag, Apo, ti online service. Tulungam, Apo, isuda, anyaman, Apo, iti kararagda, Apo, iti puso da. Pagyamanan mi, Apo, kat sika, Apo, iti maitanok. Amin dagitoy, Apo, ikat kararag mi, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan,
Mukti Diyos, sungbatan na kararag ko. Identity na pa'y ibiyag po. Maipay ito'y kararwak. Kas panagted mo diyay, den at baybay. Kadagiti tao Adonai. Amen. Iti umuna abasaan, ket masarakan iti Salmo 4, versikulo maysa hanggang na versikulo 8. Ket dayto iti kinunana. Ipangag nyo kadi o Diyos, no umawag sika timang salakneb kanyak, tinulungan nak idi nariribok hak, kaasyan nak ket ipangag to'y kararag ko. Da kayo at at tao, kaano yo apanagseding yo amang laes kanyak. Kasano iti kabayag nga ayaten nyo, iti awan serserbina, ket ipamaysayo iti ulbod, ken ti panangalilaw. Laglagapin nyo a pinili iti apo, dagiti nalinteg a maipaay ken kuana, ket dingganak no awaganak. Agbuteng ket di kayag basol, panunutin nyo a naimbag daytoy asaok. No agidda kayo, na ulimek iti kararagyo. Idaton nyo dagiti rumbeng adaton, ket agtalag kayo ken kuana. Ado ti agkuna iti kararag na, yad adom kuma iti bendisyon mi. O apo, maasig ka kadi kada kami. Ngem titarag-o nga inted mo kanyak, dakdakkel nga adayo ngem itirago, dagiti adwan pagay ken arak. Apaman nga agiddaak, makaturugak asitatal na. Tasikalaeng o apo, iti mangted, iti natalged, nga inanang. Daytoy iti sao ti Diyos, sagyaman tayo. Bendisyon ng kati, kinapudno, tapnod iso taraon ko, apo. Ken mangpukaw tiki na dakes ko, ketal na ken ragsak masarak to. Ibasa kada kayo iti naimbag adamag a masarakan iti surat ni San Lucas kapitulo 20 ken 4 versikulo 30 ken 3 aginggana iti 40 ken 8 ket kastoy iti maibasa. Agparang ni Jesus kadigiti adalan na. Madama nga ipadpadamag dagitoy idi kelaat ang nagparang ni Jesus a mismo kadakwada. Kapya kumati adda kada kayo kinunana kadakwada. Napalalo iti buteng ken kiddutda ken impagarupda nga alalya iti kitkitaon da. Iti kasta kinunan ni Jesus kadakwada, apay a mariribok kayo, apay nga agdua-dua kayo. Kitain nyo dagiti imima ken saksakak. Sa asyak a mismo, sa gidendak ket mapnek kayo, awan lasag ken tulang ti Espiritu, ngem adda kanyak, kas makitayo. Di dapay la mamati gapu iti napalalo aragsak ken si Dauda, iti kasta sinaludsod ni Jesus kadakwada, awan lat makanditoy. Inikanda iti tinuno nga ikan. Inawat na sana kinuna iti imatangda. Kalpasan iti kinuna na kadakwada, dagitoy dagiti imbagbaga kada kayo, idi addaak paylaong iti arpadyo. Masapul matungpal amin ang naisurat may papan kanyak. Itilintag ni Moses, kadigiti sursurat, dagiti propeta, ken dagiti salmo. Linuktan na,
Ti isip da tapno maawatan da dagiti sursurat ken kinunana kadakwada, daytoy tinaisurat, masapol ng agsagaba ti Kristo ken agungar iti maykatlo nga aldaw. Tinagan na maikasabanto kadagiti amin na nasyon, manipod Jerusalem, ti may mensahe ang may papan iti panagbabawi, ken panakapakawan dagiti basbasol, da kayo iti makasaksi kadagitoy. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sao anaraksak sao ama mabiyag. Ti sao anaraksak sao ama mabiyag. Sagana tayo, Apo, iti puso tayo, iti mensahe, iti kanta, iti Nax Virtual Choir. Your grace
Agyaman tayo iti napintas nga mensahe iti kanta ngayon pa ay iti Nax Virtual Choir. Ni Apo Diyos iti maidaydayaw ken maitanok iti biag dagiti kamkameng iti Nax Virtual Choir. Nga mararamat tunggal serbisyo tayo ditoy Nax United Methodist Church iti aldaw iti Domingo. Agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos ipeksami itiin kami panagyaman ken ka iti daytoy nga oras. Iti panakaiburay, iti sasaw mo apo, bendisyon nam kadita adipen mo nga iso nga mangibingay, wenno mangiburay o apo, ket dawaten mi nga bendisyon nam dagiti makangeg ken kadwami iti daytoy nga aldaw ngagbuybuyada iti online worship service iti Nax United Methodist Church. Sika nga o apo, tagbendisyon kada kami amin. Iti nagan ni Apo mi Jesus, dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayo ng Heso Kristo, ket kablawan kayo amin sa dinumanitayan nyo iti daytoy nga oras, iti intayo panagdayaw iti nagan ni Apo tayo ng Heso Kristo. Iti daytoy nga aldaw kakabsat, ket iti paset na santuan na surat, ket saritaon na iti panagparang ni Apo Heso Kristo kadigiti disipulo na. Kalpasan iti panagungar na kakabsat. Ket kanyakas may nga pastor ket adun dagiti na serbiswak nga natay. Ket adda dagiti gundaway nga dagitoy nga naipunpun ket matagtagainep ko isuda. Makitkitak isuda baboen iti tagtagainep. Ngem iti daytoy nga pakaistoryaan iti biag ni Apo tayong Hesukristo ket nagparang isuna nga saan nga tagtagainep no diket makita da isuna alangan makita da isuna iti presensya na adda isuna. Ket ditoy surat ni San Lucas ket ipakita na ditoy wenno saritaon na no anya iti mapasamak no rumwar iti anak iti Dios. Ket daytoy nga iskriptura nga naibasa ket dakamaten na iti may papan ken ni Apo Hesukristo. Nga ammo tayo met ni Apo Hesukristo nga isuna idi ita ken iti agnanayon kakabsat. Umuna nga saritao ket daytoy kinuna ni Apo Hesukristo nga kapya kuma iti adda kada kayo. Ket dawatek nga ibagayo met kakabsat kadigiti kaabayo wenno kakadwayo nga madama nga makiserbisyo kada kami nga ibagayo kapya kuma iti adda kada kayo. Kasapulan tayo iti kapya iti daytoy nga panawen. Gapuna ta nasalimuot iti mapaspasamak iti entero a lubong. Adu dagiti panagdanag, panagduadwa, ken panagbuteng. Gapu iti kinaadu iti addaan iti COVID. Ket saan tayo nga ammo no sino iti addaan iti COVID iti nga panawen. Ket masapul latta kakabsat iti panaganad. Tayo iti daytoy nga tiyempo. Daytoy nga kablao ni Apo Hesukristo ket addaan iti panakabalin nga mangikat iti panagduadwa ken panagbuteng kang runaan na kadigiti disiplo nga nakaimatang ken kuana. Daytoy nga talna ket inyeg na kadakwada. Gaputa dagitoy nga disipulo sigon iti paset ti nasantuan na surat ket addada iti uneg iti pagmaysa nga pagtengan. Amabot-buteng da kadagiti ari ti Hudyo ken dadumapay. Ket itata ket daytoy ti maysa nga pagbagbut nganda iti panagparang ni Apo tayo nga Hesukristo kadakwada. Ket iti talna ket ipakita na ditoy iti panagkikita da daytoy kay papanan nakano daytoy ket reconcile, makipag-reconcile kadakwada. Daytoy nga sao nga kapya. Ket ditoy
Kaya nga sao ket isu iti nangipaay, iti talna kadagiti disipulo ni Apo ting Heso Kristo, idi ibaga ni Apo Heso Kristo kadakwada, nga apay ta mariribukan kayo. Apay ta mariribukan kayo. Apay ta agdwa-dwa kayo. Kinunana kadakwada. Isu nga impakita ni Apo ting Heso Kristo ti ima na ken saksaka na. Ket kinunana kadakwada asyak a mismo. Syak a mismo. Kinunana kadakwada. Ket kinunana pay nga sagiden da isuna tapno mapnek da kakabsat. Nga kinunana awan lasag ken tulang ti Espiritu ngem adda kanya kas makitayo. Dayjay iti datdatlag a napasamak iti dayjay nga gundaway kakabsat. May kadwa, no umay iti anak, when rumwar iti anak, iti Diyos, iparang na, ken paneknekan na, nga daytoy panagungar ket maysa nga realidad. Nga saan laong nga ang angaw daytoy. Wenno saan laong daytoy nga fake news daytoy. No di ket daytoy ket agpaypayso. Ken uray pay iti daytoy nga panawen. Agtultuloy nga mapaspasamak daytoy kakabsat kada tayo. Gapo iti pamati tayo ang nagungar ni Apo tayong Heso Kristo. So, daytoy ket paset ti nasantuan na surat, ket dimawat ni Apo tayong Heso Kristo kadakwada iti makan. Ket kinunana, awan lahat makan ditoy. Dayjay ti kinunana kadakwada. Isu nga inikanda isu na iti tinuno nga ikan. Kas kaduan na kadagiti disipulo ket mangalap ket adda lata iti lamos kakabsat. Isu nga inawat na sana kinan iti imatang da. Ket dayjay ket namati da ken kuana. Isu nga daytoy nga napasamak kakabsat ket ni Apo Heso Kristo ket saan isu nga alalya. Kas iti panpanunot iti kaaduan. Saan nga alalya daytoy. No di ket daytoy ket ni Apo tayong Heso Kristo nga addaken kuana iti pannakabalin, iti amin abanag. Maaramid ni Apo Dios, ni Apo Jesus ti kayat na gaputa addaken kuana iti pannakabalin. Kabaolan na nga luktan. Di dayjay lugar nga nakatamam na. Wenno di jay lugar nga nakadulinan nakakabsat. Wenno sadyay da nga isu na nga impunpon. Ket dayjay nga rod iti napasamak. Isu nga no saludsudan nyo kanya kakabsat no anya ti kay papanan iti panagungar, ti panagungar ket biag. Iti sagot iti panagungar ni Apo tayong Heso Kristo ket biag. Isu nga daytoy nga biag ket agtultuloy gapo ken kuana. Ket daytoy nga biag nga isu nga impay ni Apo tayong Heso Kristo kada tayo kas kadagiti disipulo ket agtultuloy kuma nga iwarnak tayo iti naimbag adamag. Naimbag adamag ami papan iti panagungar ni Apo tayong Heso Kristo. Pagungaren tayo dagiti espiritu nga natay. Amok nga nagadu dagiti anak iti Dios itata nga adda ken kuada iti panagduadwa, panagbuteng ken adda kadakwada iti nakaro nga suot. Ket iti daytoy nga gundaway masapol ang mapagungar dagitoy boboon iti sao iti Dios. Kas kunana iti paset ti nasantuan a surat ket dakamaten na kakabsat iti panagungar ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ditoy surat iti ni Pablo
kadagiti Efeso, ket saritaon nakakabsat, iti may papan, iti panagungar. Iti Efeso, kapitulo maysa, versikulo sangapulo ken siyam, aging gana iti 20 ken maysa, ket kastoy iti kinunana, iti paset iti nasantuan asurat. Basae kada kayo. Ken tinaindaklan ano pan nakabalin na, ang nakabalin nga adda kada tayo, isumot lang iti tinabilag apan nakabalin nga inusar na idi pinagungar na ni Kristo. Ket pinagtugaw na iti makanawan sa dilangit. Iti panagungar ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Tapno maipaay ken kuana dagiti amin na panakabalin ang mangituray ita ken iti masakbayan. Isu nga ikaten tayo kuma iti panagduwa-duwa ken panagdanag tayo. Ikabil tayo kuma iti imatang tayo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Saan tayo kuma agduwa-duwa? Ken ti may katlo no umay iti anak iti Dios ket umay tapno kasta ket parangrangan na iti panagpamati tayo kakabsat. Tapno kasta ket rumwar tayo ket intayong ipaduyakyak iti panakabalin iti Dios. Isu nga kadagiti amin nga iglesia ket adda iti mission na. Iti mission tayo kas anak ni Apo Hesus Kristo ket intayo nga iwarnak iti naimbag adamag amay papanken kuana. Kas kuna ni San Mateo. Dayjay iti mission tayo kakabsat nga anak iti Dios tapno iwarnak tayo iti naimbag adamag may papanken kuana. Ket iti sauna iti Biblia ket ditoy tayo nga masarakan iti kinaimbag iti Dios. Nga kinunanapay nga iti daan at tulag, iti surat ni Salmo, kapitulo 20 ken 3, versikulo 6, nga kinunana isadjay kakabsat, nga kumuyog kada tayo iti kiniimbag iti Diyos. Ano? Kumuyog kada tayo iti kinaimbag ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti kayat na nga sawen, saan na tayo nga baybayan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Uray pay, iti daytoy nga panawen, nga adda iti pagdaldalanan dagiti amin amamati. Isu kakabsat nga iti Biblia ket saritaon na nga awan sa bali nga misyon tayo no di ket ipaduyakyak tayo iti panagungar ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ken ibaga tayo iti intero alubong nga ni Apo Dios ket kastalaunay iti panagayat na kada tayo nga inted na iti maymaysa ken kakaisu nga anak na tapno dagiti amin na mamati ken kuana saan amatay wenno mapukaw no di ket maddaan iti biag nagnanayon. Anya ket din na kiniimbag iti Dios nga may maysa nga anak na ket isagot na tapno maaddan tayo iti biag. Kas kada kami may maysa nga anak nga maidaton iti Dios ket kukwa isuna ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kakabsat dayta iti kay papanan iti biag. Isu nga iti daytoy nga aldaw ket in kayo nga karitan manin kakabsat. Nga no umay iti anak iti Dios ket lawagan na dagiti bibiyag tayo. Aglawag isuna kakabsat iti biyag tayo. Ket iti presensya na iyeg na iti talna. Iyeg na iti panakabalin iti panagungar. Iyeg na iti panaka-fulfill iti misyon na dito'y rabaw iti daga. Isu kakabsat, agtultuloy tayo kadi, ang makipagnakin ni Apo tayo nga
Hesu Kristo. Ket ni Apo Jesus kuma itag bendisyon kada tayo, iti innal daw iti panagbiag tayo. Ket iso na laong kuma, iti agturay, iti pamilya tayo, iti komunidad tayo, ken iti nasyon tayo. Awan sa bali nga pagkamangan tayo, iti daytoy nga gundaway, no diket ni Apo tayo nga Hesu Kristo, nga suntumot laong, iti papanan tayo, iti masakbayan. Iti masakbayan tayo kakabsat, saan iti kinamaterial, no diket ti masakbayan na para kada tayo, iso iti kaadda tayo to, iti presensya ni Apo tayong Hesu Kristo. Iso nga iti daytoy nga aldaw, umusideg tayo maminsan, iti sangwanan iti Apo. Ket dawaten tayo iti agtultuloy, nga panang bendisyon na kada tayo iti daytoy nga gundaway. Dawaten tayo, nga kaasyan na tayo kuma ni Apo tayong Hesu Kristo. Trabayan na kuma da tayo amin. Ket ilisi na tayo kuma iti virus daytoy nga inyeg iti COVID-19. Ket dawaten tayo nga bendisyonan ni Apo Dios iti nasyon tayo nga Pilipinas. Ken kada kayo amin nga kakabsat mi nga adda dita balasiw taaw. Agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios. Agyaman kami iti ayat nga isu nga insagot mo kada kami. Ayat nga mangipaay iti namnama kada kami. Nga agtuloy kami iti daytoy nga biag o Dios. Adupay iti planom iti biag mi o Apo. Ket agyaman kami ken ka. Sika iti Diyos mi, itaken iti masakbayan. Sika o Apo, iti mangisuro kada kami, iti umnong aramiden mi iti daytoy nga biag. When o Ama, agyaman kami. Iti panangipaay mo, iti presensyam kada kami, iti daytoy nga panahon, nga adda pagdaldalanan dagiti anak mo. Adun dagiti imbuwis da iti biag daw Apo gapo iti daytoy nga virus. Adun dagiti agsagsagabang anak mo Apo iti daytoy nga panahon nga adda ti COVID. Ket gapo iti daytoy o Dios umasideg kami ken ka. At dumawat iti kaasi ken ka amami nga nasantuan. Pakawanan na kami kadigiti nagbidutan mi ken basbasol mi iti sangwanam o Dios. Sapay kadi o Apo, taday ito nga napasamak iti entero alubong ket isuro na kada kami. Nga awan sa bali, ang pagkamangan mino di si kalaom. When o Diyos, kadagiti naglabas nga panawin, pinili mi iti kaykayat mi. Nalipatan da ka at Diyos ken Apo mi. Ket no anya laong iti kayat mi nga aramiden, isu o Apo iti inaramid mi. Pakawanan na kami kadi o Apo. No iti panpanunot mi o Diyos ket agpabak na. Pakawanin na kami. No iti panunot mi, ket para laong iti pagragsakan mi, pakawanin na kami. When no kitikit kitaon mi laong ket para kada kami, pakawanin na kami, O Diyos. Sapay kadi, tamakita mi, dagiti kasapulan met, dagiti anak mo, O Apo. Dagiti agsangsangit ng ubing, O Diyos, gapu kadagiti na dumaduma nga sakit nga dakadakwada, akas kani precious. Kaasyam kadi dagiti anak mo o Diyos nga adan iti disability. Iti daytoy nga panawin. Ipatay mo kadi iti man nakabalin ng imam kadakwada o Apo. Ket maddanda kadi iti nasayat nga salunat iti daytoy nga gundaway. When o Ama nga nasantuan, idawdawatan ken ikarkararagan mi ni Ate Beth Reyes iti kasasaad na ikatem kadi iti panagdandanag na o Apo. Ken ikatem no nyaman dagiti saan nga nasaya at apan panunot ken kuana. Tapno umimbag isuna. When o Ama kastamot, nga bendisyonam kadi ni Nanay Estrella Margalio, ni Mami Amor Sermonia, bendisyonam ti salunat na. Ken kastamot o Apo, nga bendisyonam kadi ni Mami Presi Ancheta, ni Manong Jaime Ferrer, ni Jamanea Ferrer. Bendisyonam kadi iti salunat daw Apo. Ken kastamot ni Manong Raymond Neflas,
ni Mr. Celsimo Andres, ni Mr. Florentino David, ken uray pay ni Manong Dani Pagaduan, ken uray pay o Apo, nga dawaten mi nga bendisyonam, ni Mr. Celso Eranya, ni Miss Senya Andres o Apo, itdam ken kuana, iti nasayaat nga salunat. Ken ti agtultuloy o Apo nga panakipaay, wenno nasayaat as a complete healing, ken recovery, kadigit anak mo nga nadaan iti COVID o Apo. Iti anak ni Bishop Vittorio, ni Dr. John Wesley, idawdawatan ken ikarkaragan mi. Gaputa nag-positive iti COVID. Ken uray pay, idawdawatan ken ikarkaragan mi o Diyos, the Pastor Levi Gaspar, ken iti ingutan ng asawa na, ni Manang Hilda Gaspar, nga addada ijay Tuguegarao Hospital. Ken kastamet o Apo ni Nanay Imelda Lingasin, ijay Paris, France, nga nagpositive iti COVID. Dawaten mi iti panang bendisyon mo ken kuana. Ni Brother Floreto Valerio, bendisyon namin iti heart na, iti puso na, ken kastamet o Apo, dagiti pamilya iti katabay, ijay Hawaii, bendisyon nam kadi o Apo iti salun at da. Ken nagtiagtultuloy nga nasayaat, nga recovery, ken ni Sister Althea sa Clients Torres, ken iti anak na, ijay Amerika. When o ama nga nasantuan, agyaman kami itayat mo kadagitoy nga anak mo, ni Manong Erwin Lim, iti panagdialysis na o Apo. Ken makipagrik na kami, iti pamilya ni Pastor Joel Panganiban, iti pupusay na. Ken kastamet o Apo ni Pastor Ray Querol, ijay Nepak. Bendisyon namin iti pamilya, dagito nga church workers, nga ni subli dahi ti biyag da ken ka. When o ama, idawdawatan ken ikarkaragan mi, dagiti amin nakamkamong iti Lucano service iti NACS. Dawaten mi iti inka agtultuloy nga panangipaay tinasayat nga salunat kadakwadak amin. Ken kastamat o Dios nga agyaman kami. Iti panagkasangay ni Justin May Antonio ken ni Miguel Antonio o Apo. Iti daytoy nga lawas. Agyaman kami iti panang bendisyon mo iti biyagda. Ken kastamat ni Manong Ronel Rodrigueza, ni Manong Jojo Rodrigueza. Ken uray pay ni Tito Willie Navarro, iti daytoy nga bulan. Ikamatalik mi, dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga gundaway. O Diyos, bendisyonam, iti church council, nga ipanguluan ni Sir Jun Sermonia, dagiti amin nga lay leaders, iti Ilocano, ken dadumapay nga services. When o ama, agyaman kami, iti ayat nga isong impaay mo kada kami, iti daytoy nga aldaw. Ipatay mo kaditi man nakabiling imam kada kami, ket mayadayo kami o Apo kadagiti nyaman asaksakit, ken dadumapay apaspasamak. Ket dagiti dawat ken kararagmi, babon iti nagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Tata iti panakaala, dagito'y sagsagot, a pagkapulo, kan Thanksgiving, kanya pa yung offerings, nga iso Apo kat mausar, iti na duma-duma nga aktibidades ito'y church tayo. Kat makita Apo ita screen tayo, iti account number, iti BDO, kastamot Apo iti GCash, kat mabalin tayo nga i-deposit, iti amin nga offerings tayo. Tapno kastakot, nabindisyon Apo iti kasapulan Apo iti church tayo, giyaman tayo. To'y sagot nga yegnin, nagtawod ako kwa, italik mo kada kami, dakampi agaywan. Amen.
Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinaimbag mo, kadigiti pagbirukan, dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga panawen. Ket amay, kamatalikniken ka, iti sagsagot da, ama ipaay, iti agtultuloy nga panagserbi miken ka. Ket maaramat ka di dagitoy, tapno kas tao apo, ket agtultuloy, iti panangiwaragawag mi, iti nasantuan anagan mo. Bendisyonam dagiti ima amang ipaay, kadigiti kasapulan o apo, iti iglesia mi, iti daytoy nga panawen, babuan ti panangipaay da, wenno panangitinagda, iti bank account, iti Knox United Methodist Church. Madaydayaw ka o apo, iti biyagdam amin. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babuan iti nagan ni apo tayo nga Hesus Kristo. Amen. Madaydayaw iti nagan iti Diyos kakabsat, ket kablawan kayo amin, iti daytoy nga aldaw, agyaman tayo iti agtultuloy, panakaipaay iti Ilocano nga mensahe, again, agtultuloy nga Ilocano service, babuan iti servant, siya nga araramatin ni Apo Diyos. Ket agtultuloy na nga agserbi kada kayo kakabsat, iti umay manen nga konferensya. Ket agyaman nak manen iti panakaidistino, kas Ilocano pastor, iti Knox United Methodist Church. Ket ni Apo Diyos kuma, iti maidaydayaw ken maitanok, iti biyag tayo nga agserbi ken kuana. Ken kastamat kakabsat nga ni Apo Diyos kumay tagbendisyon iti amin nga agkasangay iti daytoy nga bulan. Idi napalabas nga lawas ni Justin May Antonio 12 ni Tintin Ajay ken ni Don Justin Miguel Antonio ito na 22 ni Manong Ronel Rodriguez iti 24 ken 26 ni Manong Jojo Rodriguez, ni Tito Willie Navarro 27, ni Beth Takuboy 28, ken 30 ni Dwayne de la Cruz. Ni Apo Diyos kuma, dagiti amin nga agbendisyon, kadagiti amin nga agkasangay, iti daytoy nga bulan kakabsat. Ni Apo Diyos iti mangipaay kadagiti anyaman nga dawat yu ken kuana. Iso nga agtultuloy ko, tayo kumagdayaw ken kuana iti daytoy nga aldaw. Kaya't kantayan tayo kumain iti maudi nga imno. Sika kapukas pastor mi, alwad mo't masapul mi. Inakam tagtaraunan, koral mo't isaganan. Apo Jesus, kabendituan, sinubutukwan akam. Apo Jesus, kabendituan, sinubutukwan akam. Kukwanakam bataken nakam, dalanen mitalwadam. Ipangin mo di kabayan, diruken ti maawan. Apo Jesus, kabendituan, dinggem no agdawat ka. Apo Jesus, kabendituan, dinggem no agdawat ka. Karim nga awaten na akam, napanglaw kenda kesman. Kaasya nagasan na akam, ti daram makaanay. Apo Jesus, kabendituan, dinakam kadbaybayan. Apo Jesus, kabendituan, dinakam kadbaybayan. Agkararag tayo. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kaddam kada kami, kabayatan itiin kami panagdaydayaw ken ka, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami ti biag ni Ate Neri sa Monteng, ay isong impaay mo,
kas liturgies iti daytoy aldaw, ni Brother Jodic de los Reyes, ken ni Deaconess Sharon Rosiabut nga in charge iti Ilocano service, kadwami, ken kasama iti biag ni Sister Leia Antonio, ni Manong Jimmy Samonte, ni Renuel o Apo Vioya, ken kasama ni Kabsat nga Ronnie, nga kadwami iti daytoy aldaw. Agyaman kami kadigit anak mo Apo nga nakadwami iti daytoy nga serbisyo iti online Ilocano worship service. Ket nagtultuloy kami nga agserbiken ka o Apo iti daytoy nga lawas. Aramatem kaditi biag mi o Apo tapno adupay dagiti tao nga maikan mi iti namnama babuon iti saom. Wenno Ama, dalusan na kami kadi ket ilisi na kami iti peggad ken saksakit gapo iti daytoy nga virus iti COVID. Ket Apo Diyos, kaasyan na kami, tulungan na kami kadi o Apo, kadigita nyaman na pakarigatan mi iti daytoy nga biag. Ket ammo mi o Apo, saan na kami nga baybayan. Ket agtultuloy nga sikaw Apo, iti mangipaay, iti nasayaat asalunat kada kami. When o Ama, sika iti pastor mi, ket da kami dagiti pasurot mo, wenno karnero mo o Apo, nga agserbiken ka. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babon iti nagan iti Dios Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagan. Amen. Ket itain tayong awaten, iti naindaklan, ayat iti Diyos Ama. Babon iti anak na isu ni Apo Jesucristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken isu ti biag tayo. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti ita, nga awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo.